Sultan Aliamak sedang di rumah putih terima. Duduk malah Sultan Aliamak satunya duduk malah kini bertanya sinan Tarimato. Dengar muda kini nak datang bari luri ambo bertanya apa tujuan jom kasih boka anaknya jale itu kece putih Tarimato. Sinan bakato Sultan Aliamak dangakan bana jale-jale ambo bakanda dinalai meminta tantang nanado bakaru tampe nang karaman. Sejarah ambo sakete dangakan bana jale-jale kami badu sana nantu badan diri ambo nampadusi malah adi ambo. Kami badu seorang laki-laki seorang padusi kok na laki-laki badan ambo banamo Sultan Aliamak. Kalau nana dia kandung ambu keniyo inyo nampadusi banamo gadi basanai. Tumpak dinyo tuma gadi basanai kini di dalam melainyo kok mati. Inyo kenala tuma bakubur Melayu di Gunung Ledang. Ambo kan balik dari rantau lambo cali inyo tu kini kironyo lai masih ado ba itu keceknya tuma Aliamak. Matinya bantu rangka gala ambo sadang menangi-nangi bantu menangi dake inyo kena ye mato mau jalabe untung dak kanai ye mato datang suara maso itu. Daripada ambo keceknya duduk menangi rancak mudi ulu aye nangko basobok jo mudi aye gilo kan ditibo di lubuk mato kucing. Salik rumah di tapi air na rumah nampunya putih Tarimato tanya nai hubungannya itulah kato mula sabananya ala kasanang hati putih datang ambo kamari kini minta tolong ke putih bana itu keceknya Aliamak. Tolong aye hubungan nyawa barabalinya ndak muetong bakato putih Tarimato kalau nanai hubungan nyawa kalau nanambo kini nampunya. Baminta indah kabar lagi menyalang indah dipinjamkan babali indah kabajuai. Mandanga kece malah Tarimato tamanung sinan Sultan Aliamak mano lalapu kambo tampu cubo sabuikan di nampunya ba itu kece Aliamak. Oba asajo lakini
kamu tanggung. Pokoknya pinta kabalaku. Pokoknya kandak lai bulie. Itu katanya kini. Oba kato sinan putih tarimato. Mangko coy itu bokaban. Kok nyampang bobari ai hubungan nyawa. Baik ke janji awak dulu. Oh janjinan mano kadike. Kok nyampang itu adik kandung. Itulah janji kita buat. Indak babali, indak baragi. Kita kan janji. Oh nikah saja tuanai. Kato sinan Sultan Ali Ahmad ko itu kato nan di sinan nambo nan indak do kamanula awak nan indak do dua hati asalai tu maka tibo kini lai tibo di hati batu jelak jelokan tapi jalan asa dapik kanda ambo kini asal pinta kabalaku badan di nyawa dibarikan Tuhan ini. Mandang kato nan coy tu sanang hati putih tarimato nyo ambilkan ayi hubungannya wasaratolidi. Dapat pinta inyo kapai bajanji tu mamang ko barangke lah dapat etongan sesuai lah padik janji nanyo buat pai lainyo aliang aman Tuhan ini. Kaila Sultan Mala Ali Ahmad lanyo ilikan labu nan panjang labu ketek bersiku-siku kok pudiang bertimba jalan bago katenggi nyepu gali nak samu tenggi jonan sanjay si sanjay anak rangkuo pandai bana ma ayu letang namu lapi nasi disu galak nang gadi nan tabay gadi gadi sadangkan naninyo lesi Ali Ahmad indak lamu inyo di jalan babalik le capek pulo tibo di puncak Gunung Ledang satu tibo di puncak Gunung Ledang nyo calik di Sultan Ali Ahmad nan siupiek gadi basane bagolek dakik tempat di Gunung Ledang
Nyo ambil melali di tiga ale. Nyo lacui joli di tu makini. Satu nyo lacui 3 kali. Lacui 100 jo katonya. Nyo minumkan air hubungan nyawa. Satu tak minum air hubungan nyawa. Manggari batang tubuh gadi. Gadi. Menggari lah batang tubuhnya, tahu sekali badannya kini. Satu tampak Sultan Ali Ahmad menangi gadi besane. Nyusembah tangan Ali Ahmad. Sedang pengapan udah pulang, sedang pabilo udah tiba. Coy itu bana tu matanginya, di mana dah badan awak kini. Bakato sinan siali aman. Odik kandungi gadi basane, baru babalik dari pagi. Ambo tarui ke puncak Gunung Ledang. Langsung kemudian di air gilo, menjapui air hubungan nyawa untuk paiduikan gadi basane gadi. Sedangkan naninya Sultan Ali Ahmad hari bertambah malam yu. Kok katurun tarik ke kampung menuju kampung Malakoto ketinggian. Iyo di rumah tuma mande jo bapaknya. Apo takana di siupi 100 jo inyo Sultan Ali Ahmad. Kok katurun narilah kalam labu ndak tampak kadi tampu bakato Sultan Ali Ahmad. Kok iyo lai berasa badan kita. Kok lai anak dak ulu elo-elo. Awak kini meminta kanan satu dek karano iko contohnya berjalan badan lalita ndak mungkin kalangsung balik pulang. Baru menyaru lainnya kaduanya di dakik tempat Gunung Ledang menjamkan lutut nan 2 takuikan kepala 1 susun jari nan 10 meminta tampik tumanang karaman. Kok iyo le barasa juo bapak jo mande dulu turunkan hujan malam kini tuan Sadangkan naninya gadi basane baduo je Sultan Ali Ahmad. Awak di puncak Gunung Ledang menyaru jan sangat labe. Mandantuang buninya malakini. Satu mandantuang tadanga dari ulu dan tuang abi hujan latibo. Ndak tanggung labe hujan. Tangguang labe hujanan datang tandonya labe hujanan tiba ndak tawado bantuannya air nan turun dek gadang air dari ulu menyana lape melaka banda gadang turunnya dari gunung lah banyak kayu nara.
Ojo itu bana malah badan kini dek banyak kayunya nananyi lalu kayu binuang sati. Malompek lainnya tumale sultan Ali Ahmad saratoinya gadi basanai duduk baduo ate kayu di kayu binuang sati kayu karamat kanamonya manolong orang malah sadang sansaro dek manolong kayu binuang sati tibo di kayu nyoraban tibo di batu karamat malah kayu binuang sati ndak tambe-ambe inyo kalalu iyo sarupo lalu di muaro lapang bana ndak ado manyangkui cie juo de ujian labik semalam itu lagabuk gadang air dalam kampung lape la anyui kalawi tan Lapela anyi melakalawitan ba itu nasib badan ninyo rupanya melasawa katu itu naninyo tumale sultan aliaman ola lape kini kalawitan lape lainyo melaju kayu binuang sati tasarainya ate pulau dia. Mula di pulau kasih lah naik pulau Wali Ahmad sarato gadi basanai kayu memanam nan ditubir di tepi pulau kasih tadi pulau kasih sumangki gadang gilo ke pulau punjung yuo oh sajak kacik sampailah gadang entong jauh tuang nyomai buruk juo kini. Sadang keninya melalui gadi basanai nanari sesiang-siang itu naninyo sultan Ali Ahmad dek litak bagolek lah dikasih takalo sultan Ali Ahmad oh hari lah siangnya lalu ju naninyo gadi basanai main-main tapi pasti mengajar siambai-ambai pemain bana malah badaninyo rupanya sadang main-main lalu kini kapaulan doi deinyo malah kapa dari dua macam malan ado dinyo rajo ulando bananan di dalam sama suitu inyo bananan kuaso sama suitu inyo bananan kuaso ba itu kini dipandangi tumpak kapado badaninyo nambah namo melagadi basane rupanya de awak sadang main-main tampak di kapai tapi lepas dia di
molali aman inyo kan sadang laloyu sadang main-main, sadang berlari tepi pasir di air. Sadang bermain mula tapi pasir naninyo lita ndak tabado ali amat dek lita inyo ndak tantu mula kini diurang lalu bagoliang mula tapi pasir tapi naninyo tuma jadi basanai sadang bermain-main juga. Sadang bermain di tepi pasir Rajo Ulando melakini lalu-lalu jo kapal nama napi Manapi malah kapal Ulando de inyo tampak tadi dari jauh lah nyo taropong tuma dari jauh lah tampak dinyo gadi basanai marapi kapal masuk itu turun sekali malah saradadu perintah Rajo Ulando ambil pajatu malah kini ndak tanggung ranca anak jadi ndak tanggung eloknya dipandangi cuma kok jago na laki-laki bunuh mati sajo di pulau tu campaan inyo masuk lawi ba itu perintah Rajo Ulando tapi kini mulainya gadi basane satu tibo sadadu Rajo Ulando nyo tangko nyo bao naik kapal inyo ndak jale malah baso lawan baso orang ndak elok ini nyo nak datang inyo ndak biasa do tapi lawi keciknya kok biasa kapal balabu karena awak ate pulau ndak tahu baso kamambi badan inyo mamaki meminta tolong inyo lalu yu aliaman ndak tadangar minta tolong nyobao malah masuk kapal satu tibo di dalam kapal barangke kapal dari Sinan menuju Muaro Padang ba itu kini nasibnya sadang keninyo tuma gadi basane lama nangi sama seorang tapi kamano dikadukan orang ndak tahu malah nanjo awak ndak jale kini caranya kini iyo keninyo tuma jadi basane laba kato malah kaurang di dalam kapal dan akan bana malah di kumudo nan tahu babaso inyo ba itu kini nyo kaban apa kini tujuan malah Rajo kini kalau tujuan malah nan ditanya mana dek putih narancak kok itu nan ditanyakan tujuan Rajo sabananya tiba kita di Muaro Padang
Rajo baralik mula jodik kandung kita buih alik mula sangat gadang to buih alik 7 hari 7 malam karano rajo nangka nikah. Bakato sinan mula jadi basane kalau itu nangka disabui ambo jangan diganggu-ganggu malaki janji ko sampai tuma ko iyo kita kanika kecekkan kapado rajo satibonyo di muaro padang sabalun alik kadimulai sabalun mala ucapan jalan tuma kaban pado rajo ko iyo rajo kanika malanan jo ambo lapekan kanda ambo da ulu kanda naninda do suli bana ambo bakanda melaka bake rajo carikan baru pandai badendang carikan siangka pandai baku capi mandanga kato melanan coy itu barulah sanang hati melanyo tu makini iyo sagalo anak buah perintah datang dari rajo barisuat tibo malah di muaro padang barangke kalian kasadonyo cari baru pandai badendang cari sirangka pandai baku capi ambo barale ojo nangga sedang mencari-cari to bilanglah Sultan Aliaman sapaningga nangadi urang bao baru tasinta aliki satu duduk Sultan Aliaman dicali inyo leirang nangadi ndak ado lai dipandangi pulau sasak jauh di tangan antara Tanjung Jomuligi jajak tampak baunyo tinggal ke mana tubuh ka dicari kamano melaka dicari ba itu kato sabananyo tumpak kapado mela badaninyo nambah namo tuma Sultan Aliamat dek mencalik katang alawi tampak labi duit tuma di lawitan nyo ambil melakai nanado nyo cari kayu tapi pasir nyo kubi duit nalalu kode satunya kubi malabi duit nalalu ba itu malah badaninyo satunya kubi duit nalalu tu lekat tapi malah pelang nanggadang bakato sinan tuma Aliaman onde yo garugu di mano garagai kini diambil ate batu obi duit na datang dari pagai baola tompang yo mae ambo dolu kini dapat menompang malah badaninyo barangke dari Pulau Kasih
Lamuaro padang nanyo tuju di mano badan dak kapasik kok lamo badan dak batamu ba itu keceknya kini satu keninyo melala balai dak tabado dolari pelang babanda-banda silawitan manggunung kasudia luan naik balato siku-siku bunyi manasara di pamare dak tanggung kancang dari pelang lah banyak pulau dinyo terampau lah banyak pulau nanti tinggal kapal tu indah tampak lai tumanyo tarui juo kamu aro padang indah lamo sesudah itu indah toetong pulau tangah lawi latibo di muaro padang marape pelang katapi marapi mala pelang katapi satu tabuang sawu pandare laki rupanya orang sadang rami-rami satu inyo tuma mencali orang rami lah banyak mala kini-kini nyo pandang anak buah rajo ulando malape-lape sure undangan karano rajo nyo barale iyo naninyo rajo ulando jodohnya tu masih upi gadi basanai ba itu kini sabananya rupanya nang kanda gadi basanai mangkoinyo kamulai kabarale nang kanda nang para tamu la dape kanda mola kini nang baru pandai badendang siangka pandai bakucapi tu la kanda arang nang gadi urang kayo malah sarato bapangke tinggi ndak nan suli do cie yu capek dicari capek batamu asa basobo tatap nyobao sabo parago dak kabatu mang nam pinta lai balatu ba itu bana malainya sadang duduk bana malas hutan aliamat batanyo laki ni tentara dari Wabalando iyo anak buah rajo ulando mangecek kajamodi biduk banyak siapa nam pandai mela dendang pasisi karano melanyo tuma jodoh dari rajo kami pajatu dapet tuma dilawi di pasisi di pulau dulu kami bawa barang siapa nam pandai dendang pasisi tolong kaban elo-elo dijapui sampai kamari biapui antanyo kami buwe nampiti diagi pulau syaratnya lei keceknya anak buah rajo ulando kola dapet tukang dendang dari pasisi nak daro lah namu nikah di sinan janji baru sampai kok siangka pandai baku capi nah baru pandai badendang lah dapet tuma kami cari tuma iko kandaknya tuma nanggadi naninyo bakanda dendang pasisi ba itu keceknya kini satu tasabui macam itu bakato jamodi biduk gadang nyotanyo sultan ali aman obuyong dangakan bana kini cuiko mula didik kandung lai bisang dendang pasisi bakato sultan ali aman siapa kini nangka barale rajo ulando bajodoh jo anak kita pasisi banamo gadi basanai
Padanga malak namo nangadi banamo gadi basane atina ninda dosa nang lai tersiruk darah di dado nan di awak bana narang sabui ba itu keceknya kini bakato sinan sultan aliamat mano angku jaramodi biduk nambo tompang tolonglah kirim namo ambo pandai dendang pasisir ba itu bana lakato liamat odi sanang hati anak buah raja ulang donyo bau surik masuk itu langsung nyokabaan bakit raja langsung kaputinyo katokan satunya calik di putih malah kecik raja sanang hati keduanya ma'alun siupik jadi basanai satu nampak namo Sultan Ali Ahmad kanyang dak makan macaliknya tuanai sadang keninyo malah Sultan Ali Ahmad arisanjo inyo lah kata japui rupanya kini nyola dijapui di bawah kini di tentara Balando langsung kali sadang rai dekat aliknya sadang malah rami bana latibu Sultan Ali Ahmad masuk ke dalam tuma pekarangannya masuk ke dalam rumah anak darusang adang duduk bang anak tuani satu lah duduk malah Sultan Ali Aman ayat talataknya mulai badendang satu mulainya badendang apalah dendang nanyo sabui kini cuy tu malah dendang nanyo sabui tindak disangko dolai kabakudo dek lai tu mado baladang dapet jo kini betanam lado tindak disangko dolai kabasu dek lai umur sama panjang coy ko batamu yo de kalumpang namo malah kayu pahit tumbuh madang di itu manapi-napi daunnya di jelak bajelo batenggang lah kita le di dalam narai jangan sampai talalai ya dia mambil sikap kini awak kok jauh perjalanan sansaro di kandung
Mulale gadi wasane tadang adendang rampasisi nanati batambai ibu aye mato jatuh ke dalam bapikir panjang rang nanggadi apalah kini keceinya membalik pantun aliaman dangalah kato si upiek kini pandai-pandai lah manyu barang elok di sinan awas kaki pandai-pandai dah kita batenggang bari suek malam bolari tuenei dangakan de udah kece inyo mau pakai baju rajo lando nanti ambo di tapi aye siapkan sebuah sampan tundo kita lari dah sampan kete cuy tu bana keceknya nanggadi tadi alik lah 7 hari dah 7 malam lah mulai orang bimangantu itu kato malah sambil badendang babale-bale urang di tanang mandangannya detuenei ruponya naninyo siali amat ainyo kabapasan lah dapik janji nanti sudah makan di antan pulo lah sanang hati alia hangaman detuenei malam itu mato naninda nang walalo mananti hari nabari bari siang lonyo kita bilang kalau naninyo gadi basanai pakaian rajo lanyo siapkan topi rajo malah kanyo ambil itu pakaian kanyo pakai ba itu bana pandainya hari malam samalam itu malam panikan alik penghabisan kanamunya hari nan sadang tuma tengah malam kira-kira hari jam 1 malam bita kalau inang jo pangasuei penjago memang lai sadang ado penjago di laman memang ado inyo kenindak do lalo rupanya malah inyo si upi gadi basane laki malah pakaian rajo ulano laki Sarawak dines inyo laki lo baju dinesnyo badara puni sepatunya ba itu kini dipandang pistol tersisi di pinggangnya laki cupiau di kapalo kalau dicali malah sepintel lalu ya sarupo bana rajo ulando kan ba itu malah dipandanginya cali kecamin gadang ba itu kini melarang nagadi turun tapi cuma dia jam 1
Kan tibo wakatu palangkan tabujui lalu tabalintang patah turun sekalinya dari rumah tak ada lain nama tak ada lain melaknya nama ambil sedangkan melapang awal nan di luar tanpa inyo nang gadi kalalu angkat tangan pengawal kiri kanan naninyo tuma gadi basane tak ada babuni sapata ju tunjuk menunjuk saja sepanjang jalan tarui keluar dari laman. Satunya tiba di tepi air sampan ketik sudah menanti sultan di dalam sampan ketik malompik jadi basane nyodayung sampan air lakasu barang di air. Kadang di jalan tertinggal to bilang rajo ulano nangadi pai rajo tibo lebih tersinta orang dalam ale dicali gadi basana indah adolai dalam lari bui urang tangga rumah jame nyorajo nang kawangi kamati kita kane bunuh sabalu rajo melanai rumah laku suke urang di ate rumah la kamari balari urang ate rumah dang-adang balago samuinyo dek katakutan dan sabananya obat calik katanga joka tapi balari kaili joka mudi ndak batobok doinyo gadi besanai dicari lari yo di kealaman kini dia tahu malah pengawal kini nan dibawa baso nak daru ala hilang nambah namo gadi besanai ndak ado dole ate rumah siapa lah kini le kita minta tolong Ola bimanangi nang jopang aswe leka mati awak dirajo dak jale dopainyo kini antak ka mano nyomae cari kini je kamano lainnya le kadicari na jale tampe tujuannya ndak ada tujuan kini nan tahu baru dicari sekulilnya rumah langsung calik ke tepi air oh satu dicalik malah tepi air ndak ada tampak do dipandangi ndak ada jale badaninya dia rupanya malah tampaklah diurangkan naik di subarang kironya yo ado tampak urang naik tabiang lari bui urang mengaban tiba sekali anak buah Raja Ulando bajadi tembakan malam itu oh indak tabado bunyi latusan di punggung sajo main pelor tapi kondak ala nama kuaso kalau ndak nan satu nang kamang bunuh namun inyo bajalan ngonte sajo insya Allah terima kasih tuma ndak tak kaja dinyo tu kini
pagi-pagi sampai kai mani. Sampai lainnya tuma kai mani, urang lari buih di muaro, tembakan bajadi-jadi, ba itu bana melakini. Tumpak de inyo gadi basane, sarato je sultan aliaman, bagabuang tibo dia ye mani, dek karano ado garombolan sinan, bacarito jadi badaninya. Sadangkan malainyo gadi basane, lanyo pisahkan de urang sinan, nyo tolong mula di garombolan sinan, anak buah paneka samui, nyo selamatkan gadi basane. Sarato je sultan aliaman, nyo carikan biduk sabua, jo biduk inyo kalawitan, babalik menuju ke nagari, ba itu nasi. Lagadi basane yomai. Dalam badai yang ada yang jual dekat duang, si ayu tabang mangguling dinggok di pungulau, ansodu awak badang ayung. Pagi pangagi kampung di Cangali, jauh jauh para matoja, tukarung umpui tiba di umure, bilang bingilang di matoma, dena lupui di hati balun mintuo. Jangan hilang mintu. Coy itu bangana nasib kini tumpak kapang ado, ali yang amat nyodayung juhu. Sampan tangan di nabi duk kengete, balai nyo sadang keningnya, tangan langawi piduk nanduo, nandirang antau kimi maang adang, bumi pulo sapan tunongoko, jo timba kau bajanjian, nangi kadu.
min tuwa limo kapeonyo limo kang ambiang katigo angasam limo lungo makin kateo makin kapan yang tak kawa amin tuo sudah ini komin pucuk pausu laro pangawu pucuk mingkungudu dalam rimbo kami joka ngampung ala jauh tapi hilang kadu kadang deinya gadiwasane baduo jesutan aliaman sama didayang sampan dayung sampan laju-laju maadang pulau sanyo-sanyo ko itu dinyo tumanang ketujuh biarlah susah keduanya tuanai sinan bakato melarang nangadi kepada inyo tu masih aliamat dangadi udah sabananyo tumpak kepada badan ambo salamu udah dirantau adang makan ambo adang indah ba itu bana badan kini tapi dek nasi kona malang sini mandi kalubuk malah bandalian mandi baranang sanyo-sanyo kotak diburuk nasib jo bagian indah terjadi mode daki buki melanyo nang gadang menurun tantang batu tigo kok dipaturikan hati nama maranang lawi laka sudahnya
Pak kapado melanyo orang ngadi wakatu sinanyo kesibuyang Sultan Ali Ahmad wakatu udah pekapagai indah ado berpikir ambo kondak kabalai malapalo banda nak tajajak kini nanindo puro kondak de udah lalai bana indak tajadi mode iko dali kapasye malah orang memukik kane sekerang parawitan baniat banatinya dia kana capek de Tuhan balu dalam mengecek malah macam itu sampannya dayung yuhu lape di bukit malah tadi kemelintasi pulau pisang lah tampak rana taluk bayu kok di bawah duduk lava manung seorang bertambah hati hancur lulu Tuhan lo jauh mulainya balai badu je sampan ketik walaupun sampan ketik bana tapi nanian hatinya nanindak came dalam lawi di malo kacamenya di dalam lawi nan sorang jadi jara batu nan sorang jadi jara modi pinta kok lai kabalaku indak tantu kama bunuh diri detuenei sedangkan inyo mula Sultan Ali Ahmad berfikir panjang lah badan inyo nyo pandang lawi nyo na lebar nyo pandang gunung nyo nan tinggi kalau de nino dia fikir bana ndak sangko badan kacui iko jadi de dia di dalam sampan ketik di dayung sampan laju-laju melintir di pulau pisang kok di hati memang katuju macam-macam nakama lang nomai kau gaji melarang basane kok jadi semacam itu tekalo ambo kamarantau kepai ke tanah pagai bau mana ambo kadik kandung
lau leibana ambo di jalan minyak nanjaan di paminyak sikit nanjaan di pasikit camin nanjaan di pacamin kok minyak besok tapa minyak kok sikit malah tapa sikit camin kok sampai di pacamin badak kok adik ambil kawadak kok lewat hari 7 hari biso nanindak tawalai ajak lula bilangan sampai gadi ngadi udah malanyo sekali ko ambo kaban sabananyo mangkonyo minyak bopa minyak mangkonyo sikit bopa sikit 100 badak jo caminnya indak tan raso di hati indak talok mana rindu mangkok tajadi sabantu lai kono tuanai bungo cimpago kambang biru kambang di ate karang lokan di bawah sultan kamalako ilie ke pasar padang panjang bedo bana nyodai hati kola rindu calo lawi mengandung topan bak gumi di kuncang ampuan tadi badan awak seorang dali ayam di musang gulai hatinya di sabalangu di ajik tersasak koma dek bagalusang sampai jadinya lalai jude di mandi kalubuk melaban dalian ambil rotan ke tali timbo ambil tali sampai yang kain dek buruk untung di ejo bagian madek karajo tuma adik yu ampie lo lape kana lain no gadi Sinarodai Sultan Saidi anak randare Banu Ampu baru di kape panyi tindak dapet menyasalai ukuran awaknya dasar mode itu tapaso sabar kamana tiodai di batu giliang lado indah ado padina mudo kondak di patamukan di mama jomintu indah jadi semacam konyodai
nanari melasari tu inyo balai dilawitan lasana raso dalam hati naninya melasutan aliamat mangkonyo sanang raso dalam hati nanyo cari ala basuho di cari melala basuh ba itu mangkonyo sanang bana ba itu kini badaninyo nabanamo sultan aliamat duo inyo gadi basane di sini natinya kini mangkok sanang tapi nan kini dalam lawi antap pabilole sampai pulang balun tajajak domae tanah tapi kini balun tajajak malah tanah tapi ba itu kini badaninyo sedangkan tuma gadi basanai di dalam lawi nalape dak tanggung malah rasonyo hati awak kelari malah macam itu sadang di jalan to tinggan to bilang rajo lando ndak tanggung pane hatinya mangganas rajo lando ndak ado lawan dengan kawan ala lari bui mula badaninya segala pengawal malam itu kondak lari matinya bunuh ba itu pane rajo lando ndak tanggung banyak abi piti abi melasa macam itu awak lah dapik melale bedo pulo ala jauh bana kini nang kadi cari sadangkan inyo anak buah meminta ampun kasadonyo apola kecek le anak buah ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran katoriang kato talompe kato takwi kato ndak sampai nambana kato kadisabui kini coiko melana dirajo tumpak kapado badan kami tak kicue gadang bana kok dicari salah di pokoknya anta kami kini nan salah antara jo mungkin salah jo sebabnya mangko ba itu di mana kami rajo indak kata kicuenyo pakai pakaian rajo laki lengkap pakaian ninyo kecek kami kok rajo jo kecek kami Melayu kok rajo juo itu sampai melasa macam itu mangkoknya kami kamaila inyo lalu kami haromat ba itu keceknya pengawal malam itu nalai dape bakato bana narajo nak dape ampulai merah matonyo bentuk sago sonsong bulunya bentuk saga nai ampadu katalingo tasinggung karumpong yang talajang hati nabalado indak tanggung mela berangnya rajo namu mambunuh kasadonyo
namu dan mamancuang habis sajo kan apa gunu panjagoan dan agi gaji tiok bulan dapet coiko karajoan. Dapet coiko karajo malah nandi buwe itulah kato sabananyo tapi naninyo malah kok dikana dicalik-calik malah badaninyo nambah namo malanyo tumarajo ulando ndak tanggung merah matonyo dek bangi malah kanak buah badari garamanyo badarap sipatunyo balakak sinapangyo mendariang padang liau dek bangi malah ka anak buah tapi samantang kok ba itu anak buah nakanamonyo tatapnyo patuh pada pimpinan karajoinyo tetap tahu ba itu bana malah kini sedangkan malah anak buahnya kini banyak na dapik kanai talo banyak na dapik kanai tangan barang nan cadik yu ba itu kini badaninya banyak cerita orang masuk itu macam-macam yo nan tasu macam-macam yo nan tatamu nak daro lari tengah malam di rajo bana macam itu banyak orang menyalan gadi basane salah tuma orang nalari kamaju suami nang kadi cari la rajo dapet suami ba itu bana melanyo kini rajo melanyo di siku inyo kuaso sabananyo dapetnyo mailak lari yu cek kabodo bana manusia so itu kini malah badaninyo kita tinggal rajo sadang bani anak buah masih mencari gadi basane 100 orang nama bau lari tapi kamanonyo kadicari kamano bana kadisige naninyo indak do kabatamu kinilah di dalam olawi la dalam di kapado melanyo gadi besane berdua je sultan Ali Ahmad salamunyo laili lawi mencalik lawi na leba memandang karang na babungo di sini lakininyo kawa pikir mencalik tabang sama babondong-bondong ba itu kalau orang saya tuanai ambil tua kana manang nyo ambil contoh kanan sudah ni calik bana jale-jale tumpak kapado melasutan Ali Ahmad mencalik sama tabang babondong datang guan sana
dalam hati. Alala ampie mula nagarinya satunya calik mula jale-jale lelapi dari kayu manang kanak menjalang tuma pulau pisang di mana lo hati namu sanang nan sansaro ula de urang tuane. Kapal di balik mula pulau pisang badaga bunyi masinnya. Kok di kana-kana lah dagang naning hilang hati ma'omin di gaduhnya detuan Inyo kenala malah jauh ju malah terlampau dinyo tuma pulau babi tampak menyelek tuma pulau awu dan je pulau babi tampak dipandang dari tapi di siku inyo tuma kabai buati tapi nyo jauh di awak lai dalam hati ndak kanamu baru balai yodai. Naninyo badayong sajo badu naninyo samo sayo kamuko samonyo adokkan nyo dayong sampan nyo dayong supaya sampan laju-laju. Kamano bana lakini pai kaditompang nam nasib bana nambah itu. Tapi naninyo lah si buyong sultan ali amat lape digagang pulau gadang tampak sekali laman painan pulau cingkuk laman painan dahulu pelabuhan kapal datang dari laluan dekat lungai. Dek mabuk lah baru tak katakan kalau nyotan bangana indah mungkin hati kosong. Sadetuan tibo kini mula badaninya rupanya tibo mula di painan pelabuhannya masa itu marapik lah ini di carocok labuhan
Tuan biduk dari pagi kalau nyo kini bapiki acuk sedang duduk tekanan niat dah belum sampai. Sadang diinya malah jadi besanai nanduo je sultan aliamat bakato sinanyo turun sampan baduo samo bajalan menuju rumah mandekan duang. Oh bajalan kini tadayu-dayu dak tangguang litak badannya taraso bananyo die malah kini. Sedangkan inyo dalam bajalan tali tak talete lalete canu kacang menjalang lajunjuang nan tali tak taele ele bentuk alang menjalang lagunang naba itu inyo badu nan bajalan tumit-tumitan. Berjalan malah bairiang-iriang dangadang sultan dahulu dangadang adi dahulu ganti dahulu mandahulu ila tibo di rumah mandekan duang. Osato tampaklah gadi basanai sarato je sultan aliamat nyoka jadi mintuo kailaman. Dari sangko dalai naik kakaguo lakamun yang di tepi jalan nak kadi sangko dalai pi kawasuo malaka gunung kami hantan ba itu keceknya kini. Oh apalah keceknya mula di wasanai kain pula kata gitigo sasa karai sanjo-sanjo. Delai barakat doa mama jomintu malai ambo ado ju. Malai ambo malado ju ba itu keceknya kini tu malah dan kanang kini tapi jalan ado bakayu dalam rimbo diambil di bala-bala. Onde mintu ambo katokan lamo-lamo jadi kanaju ati di dalamnya mintu nangka susah kini. Duduk kini malah di atas rumah satunya duduk di kursi ampayan tangan atas meja bago duduknya basanang hati ado-ado sajo nentakana. Coy itu bana malah kecik mande jo bapak onde kita kini nambah dua tuan kandung dangakan bana tuan karajo di nagari bagala sultan rajo ange banamu sultan sabirullah. Anak latibo malah dari mano entah di mano konyo pulang kini kita baca doa selamat sekali mendayung sampan 2-3 pulau talampau. Sekalinya membuka puro ampe 5 tang tabai doa selamat kita baca kita nikah anak nangko kini.
Bari kabar malah kawan-kawannya naninyo sultan naliaman. Uranglah jali rangga-langgang tentu kawannya sangat banyak. Lapilah kabar ilia mujik pacar barito kan jauh hampir. Boleh nak datang malah kawan-kawannya. Tak paralu na lain kita kaji. Untung bana nama nyudai. Tak dapat lain disasali kini. So itu bana malah keceknya kini. Tapi samantang kok baik berkata sinan mintuonyo. Danga dituan dangakan kini. Danga dituan rajo siko. Lai kok cocok tu makan dah ambo. Ba itu katanya kini. Mangkoknya sampai macam itu. De awak pasarang tuo juga. Awak basarang malah tuo juo. Itu bana malahnya kini. Tapi samantang kok itu kini cuy ko didik kandung. Kok awak lah baretong kini nambah duo. Tapi de inyo gadi basane. Antaro je sultan aliamat. Lai ko izin nambah itu. Danga di bapak malah jondekan buang. Dangakan kini malah kece ambo. Kini cuy ko sabananya. Iyo kato sultan aliaman. Dangakan kato dari ambo. Ambo kan tagak di pareman. Le jale di mandi kini dengan ayah. Bajalan kita jawa katu. Kalau mengarik pakai uku. La tibo uku kojo jangkonyo. La patui tibo akatunyo. Ndak pandai ambo melarang. So itu bana melainyo tu kini. Kalau ukunya nangka disabui. Kok wakatula nangka ditanyo. Latibo bana ditampiknya. Ndak dapik diasak lai. Baik itu bana. Di mandi jo bapa ona Dosibian dalam padi anak kandung. Kakang palangano laki juo kolesani nak dalam hati lah mojo lambe nyoli.
sampai jula wali Tanjung Sabah Komana tiba belok janganlah masuk ribu kolej Sabah Mandira dan mana ti Malaisan sampai muka ampun dekan duang de mai siang malam nak kandung indak tak bangado banyak orang indak tanggung-tanggung karaminya memang cuy itu langang inyo langang nagang hari karena monyo tapi wakang atu nambarang ali indak tabang ado kami yang ali urang basong ora dengan songore sabung jojo ngudi kabak jangan ditulak batu ngundo buluang ayam siri manjang adi sarok balai ba itu bananya mbak rami yang ale onde kandung kurang mamuke lawi kang adang tapi nantang ali nyolata anurang baralea tinyo gadang awak kok ngamang parati nonde mai sadangnya rami bana tak bayang magai oh magai dua kini marasi bana badanamu samanya gae nalamati magae
dilu buat de magai mandi manyu barang mai basampan yu kandungi magai lebaran tahun magai dan mati tapi bantunya nampak juga magai nak disangkut orang kari-gori batang nyale ya magai dalam rimbo indah sangko jadi coiko hakikalanya gai pulang yu magai manggi tadi tangaladang nanti julu aja rantiang mangati cuy kok nasib gae kok lak malang urang nak nindaknya mah percaya lah ayan Tuhan batang kami emang lam jumangan kurang marang andang dalam kotor barakat niat kamu amat lai josan sampai muka sweet mintu oh mintu oh mintu oh
dek pai jo mamak kandung inyo kini jadi menantu mamak balai biduk kai haji urang bersandar dekat tiang sari lo awak kai nyo puji kurang tak tolong guna hilang tuane tari api panggang ulama ambil kabau pasang pada hati de ulanyo namu menanti lamu melaini di dalam hati anak rambonyo tidur magalungnya di pasir banti boponi dihukum pancuang ikut salorong mintu oi untung dan ikut calik batu dalam lawitan bila masuknya kamarang apuang mintu oi ayo meladen di dalam air barali ili kesubarangan batondo kamu aru anak pintu orang kayo bisa memilih biar lawat dan pintu duduk seorang besok tabau rendong pulau pintu dan jalan marimbo kaki dah jalan masuk jat tampak di lereng pandaki kata putih tadi dimintu ndak apa lai boleh buan la nasib bananan coy panjangnya padi dek karano pupuk kamanyelo indak tabado dosa nang hatinya melakini dek mintu ojo mama lai suko tuanei palo di lubuk aluang makudo kalau Pak Ambun menambang tari kaulan iya bedo kondak banangkan buang sekali kandak tetagun guna nalamo mintuai
Kalintin mula dari lawi sare bamue ampo padi. Kami ko simikin mintuoy daganganyi besu indak kamanyusa diri mintuoy. So itu lekato melaga di basanai naninyo antaro juali aman alik sudah nikah selesai dibaca dua salaman. Selamat mela pengantin baru umur panjang rezeki murah penyakit dijauh nala ba'awuj tabiang lanyo kadunya. Itu bana melanyo kini sabalun dapet manyu barang lun tibo di tepi pantai. Anta kok matinya salah seorang mangkok namue badan baca reo mintu mangkok namu mela badan becare itu lekato sabananyo ko itu nae nang kadisabui iyo sanang raso diati mintuo manompang bana tapi kini mintuo kaban. Mangkok kami nak berniat bana menyampaikan niat Jonazar menyampaikan mukaswi kalian kaduonyo. Kita kola sa mukaswi nak saniat kita sarumanya. Kini lai diizinkan Tuhan nak kini dapat kato nang katuju lah boleh nang kita pinta bersyukur kita kanan satu na Batarimu kasih awak kanang kuaso ba itu keceknya mintuonyo. Lasamu sanang rasonyo dalam hati. Di mana jawi ndak kakanyang dalam rumpui inyo marimbo di sinan baru dapat makan di malo hati ndak sanang lah dapat urang nanyo cinta Tuhan sajo kamaca.